Ha hesarái ra'e hemimbo'ekuéra ogueraha hag̃ua mbujape ha peteĩnte oguereko pe mba'yrúpe. Ha Jesús he'i chupekuéra, Pema'ẽke, ha peñeñangarekóke umi fariséo ha Herodes levadúragui. Ha he'i hikuái ojupe, Upéva ningo he'i ndajaguerekóigui mbujape. Ha ohechakuaávo Jesús, he'i chupekuéra, Mba'érehepa peje peína ndaperekoiha mbujape? Ne'ĩra gueteri piko peikuaa térã pehechakuaa? Pende py'a hatãite piko gueteri? Pende resa niko ha piko ndapehecháiri? Ha pende apysa niko ha piko napehendúiri? Ndapenemandu'ái aje? Ku amboja'óramo cinco mbujape 5000 peg̃uarã, mbovy ajaka renyhẽpa pembyaty va'ekue? He'i ha'ekuéra, 12. Ha aipese'ãramo siete mbujape umi 4000 peg̃uarã, mbovy ajaka renyhẽpa ipesẽnguégui pemono'õ? He'i hikuái, Siete. Ha he'i chupekuéra Jesús, Ndapehechakuaái gueteri piko?